Scucha Canal 90 FM. The best artists in the world, the best programs in Aruba, and all the best hits from today and yesterday. All in one place. 89.9 FM. 24 ora pa dia, 7 dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer cu un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di djesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo ta kla pa hiba bo kondishon físiko na otro nivel? Cuts and Curve, e destinashon number uno pa fitness na Aruba, ku ekiponan moderno, trainernan profeshonal i lèsnan den grupo pa tur nivel. Sea bo ta gusta cardio, boxing, yoga i si bo meta ta pa baha peso, forma masa muskular òf simplemente bira mas aktivo, nos ta aki pa guia bo paso pa paso. Ku diferente lokalidatnan konviniente i orarionan fleksibel, semper tin un opshon ku ta kuadra ku bo schedule. Cuts and Curve, train duro, enjoy i mira resultado. Por yama na 582 2102 òf bishita cutsandcurves dòt com pa mas informashon i oferta di membresia. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den noticia. Un feliz, feliz merdia y bon bini na 90 grado, bo kompas den noticia. Awe nos ta 6 di maart, un dushi djabierna. Ya acaba ta comienzo di weekend. Y laga nos pasa di biasen aki pa nos titularnan di awe. Y bini uno bini tur na Mercado Santa Rosa, mañan djasabra. Y tambe Fundacion Antidroga FADA a duna presentacion di nan tareanan na Parlamento, pero tin mester di mas fondo pa por logra haña mas personal pa traha. Y Ibiza ta invita bo pa forma parti di Aruba Half Marathon 2026. Y tambe nos a bay tin nos entrevista di dia awe. Awe nos tin un entrevista hopi interesante. Caminda nos ta bay tin algo educativo. Nos tin Marine Conservation Specialist Sietske van der Wal cu ta bay papia tocante yerba di lama. Abo sa con importante esaki ta? Y den internacional nos ta bay papia tocante Trump cu ta exigi entrega incondicional di Iran. Y tambe ta bisa cu cambio di regimen na Cuba ta cuestion di tempo despues di Iran. Y ayanan na Chile awo tambe ta prohibi aparatonan, esta mobilnan, celular na scolnan. Tur esaki hopi mas nos tin pa comparti cu bo awe riba un dushi djabièrna. Ami ta Jenny Ray Derks y ata aki nos prome noticia. Y mayan djasabra, laga mi conta bo cu Santa Rosa ta bay tin su mercado un biaha mas. Vocero di Santa Rosa, Randy Maduro, ta haci un invitacion na e mercado oficial di Santa Rosa. Tur producto cu ta wordo traha ta productonan traha na Aruba. Dus probecha. Ambiente akinan trobe na Santa Rosa. Den un escala chikito, mas o menos nos ta bay tin diesinco pa binti productor local cu ta bay ofrece diferente fruta, berdura, carni fresco, productonan traha akinan na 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 nos dushi suelo di Aruba. Ke men djasabra awor shete di mart kuminsando for di ochor di mainta, awor aki ku un un ora extra extendí, nos tabata te ku diesnor pero awor aki nos ta bai te ku diesdosor di merdia, parti di frutales aki tras manera uno nos ta pará aki, pa asina bo por kumpra sea ta bo fruta, bo berdura, bo karni fresko, nos ta bai tin karni kabrito, karni porko, karni karné, nos ta bai tin jam, nos ta bai tin diferente otro produktonan natural. Abo ta cordialmente invita pa pasa haci nos un bishita. Bin cu placa cash, bin cu un un cu bo shopping bag, asina bo por disfruta tambe di nos Mercado Santa Rosa y mi ta invita tambe nos clientela pa keda pendiente pasobra despues di dia shete nos ta bay trata na tur diasabra nos ta bay tin nos Mercado Santa Rosa pero si sigui nos Facebook di Santa Rosa pa asina nos por informa nos clientela of nos bishitantenan tambe cu Claro, nos ta bay purba hacié tur diasabra, nos tin un schedule cu nos a publica caba, pero dado caso cu nos no tin producto, nos no tin produccion, nos lo informa riba nos medianan social. Un ambiente sano, un ambiente dushi, facil, conviniente y rapido, yega, baha, cumpra bo producto fresco, I probechá di nos preisnan alkansabel pa bo kartera. E produktonan lokal na Aruba ta kresiendo mas i mas i esaki sigur ta algo positivo pa Santa Rosa i pa nos. I por bisa ku e animo ta grandi i mas agrikultornan ta sigui planta i bende nan produktonan durante di e merkado di Santa Rosa. Bon, sí, bo sa, danki Dios ku asina mes den tur e e ménos bonnan situashonnan ku awa ku esaki, tòg asina mes nos produktornan ta sigui hasi nan esfuerso, nan ta plania esaki i nos ta sumamente kontentu ku esfuerso ku nan ta hasi i asina tambe lógikamente nos por organisá nos merkado Santa Rosa pasobra Sin nan nos no por tin nos mercado pa e clientela, e publico di Aruba por cumpra nan producto fresco. Bo sa hopi hende a bria creativo, mi ta kere nan a bira mas consciente tambe y ta tarea di Santa Rosa cu ta bin ta haci mas cu dies aña caba pa conscientisa e persona mas pa produci algo chikito den bo cura manera semper nos ta bisa. Wak promé den bo kushina kiko bo ta produsí, kiko bo ta kome tur dia. Por ta bo ta usa sèlder, por ta bo ta usa promenton, bo ta usa tomati, bo ta usa kònkòmber, bo ta usa yèrbi hole. Kier men e produktonan ei den un eskala chikito, den un baki, den un pòchi, den un reisbèd, bo por planta esakinan mes pa bo propio konsumo. Anto esei e ta mi ta kere ku sigur esaki for di algun aña kaba ta bin ta kresiendo tiki tiki i nos ta hopi kontento ku esei i sigur Nos ta felicita nos productornan local tambe cu ta empeña sigui haci nan esfuerzo cu tur e dificultad cu por tin, pero nan t'ey semper. Sabra awor bo ta cordialmente invita ocho ora y mainta wak bo ta aki na Santa Rosa, bin trempan, bin cu placa cash, bin cu bo shopping bag pa asina bo por disfruta di tur nos productonan fresco cu ta bay ta obtenibel. E Fundacion Antidroga, fada, a wòrdu yamá den Parlamento pa duna un presentashon di nan trabou ku nan ta hasi diariamente i nan preokupashonnan ku nan tin. Direktor di Fundacion Antidroga di fada, Romaico Winklaar, ta elaborá. Ta naturalmente pa duna un presentacion di locual ta nos trabounan diario eigenlijk den comunidad y naturalmente esaki nos ta dunele na comunidad y awe ta toca nos pa presenta esakinan na Parlamento pa asina tambe tur miembro di Parlamento ta informa tocante di nos labornan cu nos ta haci. Ta asina ku tin hopi hopi desaroyonan tumando lugá ku ora ku naturalmente nos ta un isla turístiko kaminda ku hopi turista ta bishitá nos, hopi turista ta bin pa eigenlijk e parti di party, e happy island thinking, way of thinking naturalmente i esaki tambe ta trese kuné ku naturalmente nos hóbennan tambe ke biba un bida ku di fiesta henter dia, pero nos tin ku kòrda ku naturalmente nos tin nos nos debernan pa kumpli kunele, nos tin nos bida diario pa kumpli kuné, nos tin nos tareanan den komunidat. I asina tambe e labornan ku nos tin ku kumpli kuné i hopi biaha bo ta wak ku hóbennan no ta para keto na esaki i e parti di responsabilidat tambe ku ta trese kuné. Pues e ora bo ta haya bo ku nan ta bai hasi uso di sustansianan ku tin e fonnan legal i ilegal i e nan ta kaminda ku fada ta kaya den e ora. Wèl, hopi biaha nos ta keda babuká mirando ku hopi biaha muchanan, e hóbennan eigenlik ta fit nos ku informashon di lokual ta trata sustansianan òf Kisas kímikonan ku tin riba kaya i otro supstansianan ku kisas nos no sa di dje ainda. Anto einan ta unda ku hopi biaha nos ta sera un konvenio den sentido ku nos ta sera un amistat ku nan, pasobra nos tin trayektonan ta tuma lugá den skolnan pa asina tambe nos por haya mas informashon di nan i asina tambe nos por kompartí ku e resto di komunidat. Y segun Romaico Winklar, nan como Fundacion FADA tin e deseo pa gobierno haya sa mas di e fondo di FADA, debí cu FADA tin e deseo di aumenta su guia pa personal. Segun director, Nos mester por traha hunto. Ta yega naturalmente ku nos nos ta haya mas fondo, esei ta algu ku nos ta bin ta boga pa algun aña kaba, so nos fondonan a keda limitá den esaki, nos sa ku pa nos por yega e fondo nos mester di fondo. Pa merkadeo mester di fondo pa nos por tin e personanan indiká e fonnan tambe. Nos mester di personal pa nos por draai esaki, pero ku personal chikito, pero ku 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 kurason naturalmente, pasobra mi ta embrace mi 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 koleganan den esaki, pero nos mester di mas. Nos mester di mas mankracht naturalmente pa nos por yega tur kaminda. So esei ta hopi importante. Awendia ku social media bèrdat bo ta yega leu i nan ta unda ku nos ke yega den e parti prevenshon. Wèl, lokual ku nos tin ta nos datanan personal, dus den den e kaso aki lokual ku fata ta duna naturalmente tur aña kua ta skolnan ku nos ta bishita, kiko ta e preguntanan ku nos ta haya, esei ta e datanan ku naturalmente nos tin pa nos mes pa por traha riba nos mes un beleid. Ta algu naturalmente ku nos a bin ta ta remarká di un par di aña kaba mirando ku despues di covid naturalmente esakinan ta ta kosnan di spera. Esei dos aña pasa kaba nos a introdusí lokual ta e parti di e mental health conferencesnan i tambe workshopsnan adaptá eigenlijk pa gruponan mas chikito pasobra nos a wak esaki nos a premirá esaki kaba ta bini. I e parti mas eng di esaki ta naturalmente ku eigenlijk hopi di esnan ku ta bini den remarke por ehèmpel òf ku ta kometé sierto di desishonnan aki no ta konosí eigenlijk den lokual ta trata e e sistema. Anto esei ta hasi el hopi mas challenging ke men kaminda ku e parti prevenshon naturalmente ta esensial. Ora ku skolnan aserká nos, nan ta informá nos ku bèrdat si muchanan ku tin sierto tendensianan, e ta preokupante naturalmente. Pero tin skolnan naturalmente ku nan tin nan trahadó soshal, nan tin nan sistema kaba den otro ku no nesesariamente nan mester di un organisashon eksterno pa bin hasi e tareanan aki. E ta algo multifacetic, mirando cu berdad e parti social, e e druk cu tin, bo sa, hopi biaha e familiar, e peso financiero naturalmente tambe, kisas tin uso, mal uso tambe di substancianan, entonces esey tambe claro un mucha no ta no ta no ta funciona, no lo por funciona di e forma ey. Y dia 22 di maart próximo lo bai tin e famoso Aruba Half Marathon 2026. E ta un evento grandi cu Ibisa ta organisa y e aña aki, manera semper, e ta bai tei un bia mas. Sin embargo, un dia prome Ibisa lo tin su expo Unda ku ta pone diferente vendorsnan ku diferente paña i artíkulonan di deporte. I Rodimar Geerman di Ibisa ta animá bo pa bo partisipá na tur dos evento. Pa ku e Aruba International Half Marathon binti binti i seis. Ma nan a papia oke over di e binti dos, pero kiko tin prome ku binti dos? Dia binti un di mart nos lo tin nos expo kaminda ku nos tin nos briefing pa ku nos atletanan, tambe nos tin e package pickups. Ta bon pa menshoná aki na e briefing i na e expo nos lo tambe tin sierto vendorsnan ku lo tei ku nan diferente pañanan, ketsnan, asina ku bo por wak i tambe bo lo por kumpra esakinan. Si en kaso abo no tin bo kèts ainda pa kareda, bo no tin bo shirt ainda ku bo ta kustumbrá di kore kuné, e dia aki tambe lo bo por kumpra esakinan. Tambe nos ke bisa ku keda pendiente pa ku e ruta, pasobra e ruta di parti di e ketsnan ku ta bai ta koriendo akinan mes serka di Alhambra, Ta bon pa e outomobilistanan tene kuenta ku esaki, usa e rutanan alternatif ku tin, por ehèmpel esaki, pa asina evitá i tene koperashon ku nos pa ku e kets i tambe ku e ful e kareda mes ariba su mes. Ta bon pa menshoná ku e èkspo lo tuma na orario di kuator pa shetor, dus aki bo por bin, bo ta haya bo briefing, bo ta haya bo package i asina bo lo ta race ready. Tambe ta bon pa menshoná ku Pa mas informacion bos por sigui nos ariba nos media socialnan, nos Facebook page, nos Instagrams y sigur sigur mi ke invita pueblo general zorg pa bo registra, zorg pa bo paga pa asina bo por participa y asina celebra en grande cu nos cuarenta aña di Aruba International Half Marathon y sigur nos cincuenta aña di Idefre Ibisa. Y sin embargo, esaki no ta bay ta solamente un careda, sino ta bay tin tambe premiacionnan atractivo pa tur e participantenan. Ronimar Geerman ta elabora mas di e parti aki. Tambe lo bay tin premiacion den parti di e careda mes di Aruba International Half Marathon. Nos ta bay tin door prizes y tambe sigur nos ta bay tin premiacion pa e Run the Island cual tabata e careda di Betico y celebra e careda di Half Marathon. Por a tuma nota cu nan ta bezig riba dos rotonde ta trechando e ultimo dianan aki. Manera mi colega Charles a splica prome cu esey nos a controla tur cos tabata bon y nos a haya un sorpresa eigenlijk cu nan a cuminsa traha riba e camindanan. Dus por ciertamente nos a sinta y nos lo bay evalua esaki cu e companianan, dus den e caso aki por ta DW, pa nos wak con largo e trabounan aki ta tumando lugar, si nan ta bay sigui na tur rotonda, pasobra nos por a wak caba cu tin dos rotonda den reconstruccion, te men pa wak pasobra pa nos planning tambe nos lo mester tin un punto alternativo si esaki mester tuma lugar, pero mi ta kere cu na final e lo bin bon pasobra nos lo bay check esakinan. Lo bay tin un safety meeting, cual den e safety meeting nos tin DOE, nos tin cuerpo policial, e hendenan di primer auxilio, te men nos ta bay tin tur hende on board pa asina nos combersa riba esakinan pa wak con un of otro nos por yuda otro den un partnership pa asina nos por tin e di cuarenta aniversario di Aruba International Half Marathon. Y djosabra awor esta mañan, Sedum, e Centro pa Desaroyo di Hende Muhe lo tin un actividad pa colecta comestibel y tambe paña pa entre otro mamanan soltero. Na mes momento, Sedum ta conmemorando nan djesinco aña di existencia. Miangela Ras, kende ta hoofd van dienst di Sedum, ta splica kico ta nan trabou y con esaki ta yuda esnan cu mester di e ayudo aki den comunidad. Nos a nace como CEDEM djesinku aña pasá. E tempo ei Minister Michelle Hooyboer a pone nos pa riba nos propio pianan. Prome ke esei nos tabata Bureau Vrouwenzaken. Anto esei tin, ya, Bureau Vrouwenzaken tin mas ku trinta aña kaba di eksistensia. Dus, pero CEDEM. Ku ta, nos no ta un stichting, hopi hende ta bruha, nos ta un departamento gubernamental pa ku a wòrdu instituí pa kumpli ku e tratado di CEDAW. Dus e tempu ei Minister Hooyboer Winklaar a tuma e desishon di duna CEDEM su propio pianan. Anto esei a sosodé djesinku aña pasá. Dus kontento awe nos ta, ya. Pronto, dia ocho di mart. Ocho di mart, dia di hende muhé. Exactly. Nos ta celebra nos diescinco aniversario, cu Dios su poder. Bo ta papia di e e tratado di CEDAW. Kiko ta? Pa esnan cu kisas ta scuchando y no sa dje esaki. E tratado di CEDAW ta cu e ta e tratado pa eradicacion di tur forma di discriminacion contra hende muhé y mucha muhé. Ok, awor kiko ta loke bos ta haci? Dus bos ta yuda hende muhénan ora cu Por ora mester. I bos tin hopi aña ta hasi esaki. Kiko ta logronan òf konan ku boso a hasi ku boso ta orguyoso di dje ku boso a wak resultado di nan? Sumamente orguyoso, Lelicia. Nos a kuminsá ku e tempu ei nos a tin un trahadó soshal i tambe nos tin un genderconsulent, nos tin un hurista. Dus eigenlijk manera praatgroepen, praatgroepen manera e tempu ei tabata tin na kuminsamentu anto no, tabata tin un praatgroep ku yama Kibrando Kadena. Ku tabata hopi gericht ariba e hende e empoderamiento di e hende muhé. Awor nos tin Red Tent Aruba. Nos ta drei Red Tent Aruba, anto e tambe ta gericht. E ta un praatgroep pa yuda e hende muhé den su desaroyo. Pasobra Sedem no ta gefocus solamente ariba e violencia ku un hende muhé por pasa den. Sedem ta gericht hopi ariba e Desaroyo di e hende muhé. Ok, bo a pasa den e violencia of bo no a pasa den e violencia pero bo ke desaroyá. Miangela Ras ta splika kiko ta loke nos por spera mañan djasabra na Sedum. Mi ta kinan no solamente pa e djasinko aña ku Sedem ta bai kumpli, pero pa hasi un yamada na pueblo di Aruba en general pa dia shete di mart, e ta djasabra shete di mart, na Sedem, Avenida Milo Cruz 28, dilanti Van Dort na Dakota, trese. E saconan di pañanan, saconan di comestiblenan, mane hende ta puntra mi, pero ki comestible? Comestible cu no ta daña, lechi, cornflakes, Tur loke ta bleki aros. eigenlijk. Bo por evita bleki, bo por trece paki, mane paki bonchi, pasta, tur e cosa ey cu no ta daña. Anto esaki lo wordo reparti entre Rode Kruis cu Sedem, pasobra nos ta partner up cu Rode Kruis. Ku ta un stichting ku si por tuma donashonnan, anto Rode Kruis huntu ku Sedem ta bai repartí esaki na esnan vulnerabel ku ta mamanan soltera, ya, sin ayudo no, sin ayudo finansiero. Boso ta hasi esaki den kuadro di Dia Internashonal di Hende Muher i bos ta usa e hashtag nos ta Give to Gain. Bo por splika esaki tambe un poko? So ora bo dami un nice splikashon riba dje pa e públiko ku ta skuchando sa kiko ta eindelijk loke tin e idea tras di e ideologia tras di esaki. Wèl tur aña nan ta bin ku un hashtag no. International Women's Day ta bin ku un hashtag i e hashtag di e aña aki ta Give to Gain. Awor ora bo tende Give to Gain, Duna pa risibí, bo lo por pensa, Ha? Pero e no ke men risibí material, e ke men duna, duna di unda ku abo ta. Si bijvoorbeeld bo ta un un maestro di skol i bo por duna un ora di bo tempu na un alumno i yud'é, anto hasi un diferensia den su bida pa semper. Yud'é bai over, yud'é ke por sigui, e ta un voorbeeld ku mi ta duna, bo a give. I kiko lo ta bo gain? Un sosiedat mas ekitativo. Anto esei ta e ultimate goal, ku nos ta krea un komunidat, un sosiedat mas ekitativo i por lo tanto un mundu mas igual, where no one is left behind. Pasobra esei ta e meta. A lo largo A lo di tur e largo. konan aki. Sedem a kies non-perishable food items and clothing, that is an example. Pasobra komo, bijvoorbeeld, komo directie, komo kompania, komo un hende, un señora bo so na kas, un meneer bo so na kas, bo por duna algo. Kòrda nos ta fin di luna, bo bai hasi kompras, den bo achterhoofd, koe un tasje. Tira tres kuater artíkulo den dje, bo a duna, anto e lo tin su ripple effect, pasobra bo lo duna un mama soltera e luna aki, so e repartishon lo wòrdu hasí e ora ei dia dieseis di di mart, bo lo duna un mama un luf e luna aki, anto e lo tin su efekto. Esei tabata Miangela Ras, hoofd van dienst di Sedem. Y recordando bo cu CMB tin cuatro diferente branch na Aruba y no lubida di spaar miho. Si bo tin un cuenta pa spaar pa bo yu, bo por aplica pa esaki na CMB ya cu nan tin interes mas halto cu regular y ta wordo capitalisa cada tres luna. Dus pasa CMB y haya mas informacion. New End Assurance cu seguro di cas, auto y compania pa trankilidad pa bo mes y bo famia. Y Cuts and Curve habri for di 5 or di mainta te cu 10 or di anochi. Corda cu nan tin pakete pa tur cartera. Dus si bo ta interesa, bai einan y puntra pa e paketenan cu nan tin y wak cua ta esun cu ta cumbini bo mas, segun bo budget y segun tambe bo tempo. Y Subway cu shete sucursal rond di Aruba, bo por pasa busca bo pan of bo wrap. Nan tin diferente pannan, diferente wrapnan y tambe nan tin pizza. Asina mes bo por pidi cu e balans perfecto di proteina y berdura. Coffee break cu ocho diferente pais cu nan ta trece e beansnan for di djele. Pasa eynan y pidi di e paisnan, sea di Brazil, Colombia, Sumatra, Java, Guatemala, Kenia, Ethiopia, Costa Rica ta djis algun esonan cu mi por menciona bo cu nan ta trece e beans y nan mes tin e machinenan pa roaste akinan na Aruba. Setar, ku ora keda den komunikashon i link up ku nan ku nan appnan tantu esun di Setar app i tambe e Pay dot Away. I Optica Moderna ku a risibí den momentonan aki tambe nan brilnan nobo di diferente markanan rekonosí mundialmente i bo por pasa hasi bo tèst di bista i buska bo bril Di bista, bo lens of bo bril di solo tambe. Y laga nos bai un break, ora nos bin back nos lo continua cu nos entrevista cu nos tin awe Marine Conservation Specialist y nos a bai papia di algo informativo. Kico ta yerba di lama? Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di diesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Psst, kòrda tuma un pousa den bo dia. Pasa na Coffee Break na final di Kaya Grandi pa bo disfrutá di un cappuccino kayente, un mocha kremoso, un macchiato òf purba un di nos kòfinan ku sabor speshal, manera French Vanilla, Hawaiian Hazelnut òf Caramel Butterscotch. Nan tin e mihó selekshon di kòfi direktamente for di diferente pais, roasted fresko fresko einan mes, pa bo kòpi kòfi mas fresko na Aruba. Bou di e solo di nos isla, bo bista meresé e mihó vishon. Bishita Óptica Moderna Aruba y combina estilo y precision. Sea bo ta buscando e ultimo coleccion di marca pa un look moderno of lens di alto calidad pa bo bida activo, nan t'ey pa bo. For di examen di bista completo te nos seleccion increibel di bril di solo y contact lens, nan ekipo di experto ta percura pa bo. No keda cu un bista nubla, bishita Óptica Moderna awe mes, convinientemente situa den curason di playa. Óptica Moderna Aruba, bo vision, nos pasion. Oyentenan nos ta back y manera nos a menciona nos tin un entrevista awe hunto cu nos nos tin Sietske van der Wal y Edeline Berg y nos ta bay papia tocante yerba di lama. Awo mi mes a scucha e tema mi di yerba di lama kico nos ta bay papia di yerba di lama? Well si e ta hopi interesante hopi informativo y Sietske ta bay cuminsa conta nos. Feliz merdia danki pa ta cu nos y conta mi kico ta yerba di lama? Bon tardi, danki pa tin nos kinan awe. Yerba di lamá ta eigenlijk e úniko mata ku tin flor bou di awa. Ok. Esei ta den kòrtiku, no? E tin flor, e tin rais i den su orígen e ta eigenlijk un mata ku promé tabata riba tera. Anto el a evolushoná pa si pa krese bèk bou di lamá. Ok. Dus nos sa ku den den evolushon mayoria kos a bin di lamá riba tera, pero esakinan a bai bèk den lamá, den historia. Nos tin na mundu nos tin mas ku sesenta diferente espesie di lamá, pero na espesie di e yarba di lamá, i na Aruba nos tin seis ku por sosodé, ku ta nativo, pero tres di nan ta hopi mas komun ke otro. Tres, e tresnan, e tin tres ku ta asina inkomun ku un hende mira nan, please laga mi sa, paso ami no a haña nan na Aruba ainda. Bèrdat? Sí. Oké. I tambe nos tin un di shete ku ta invasivo, ku no ta di Aruba mes, pero el a bin ku barko òf ku kosnan, anto e e ta krese un tiki mas fásil i dor di esei e ta kompetí ku nos yerbanan nativo. Oké, oké. Awor, Si mi ta comprende e yerba di lama pa mi ta ora bo ta des bo ta den lama bo ta wak e area manera un poco scur einan ta unda tin hopi yerba di lama. Awo con importante nan ta pa nos? Nan ta sumamente importante. Ya, nan ta un mata. Manera nos sa matanan por produci oxigeno y eigenlijk e yerba di lama ta contribui na mas o menos 10% di e oxigeno cu nos ta hala rosea. Wow! Dus esei ta yerba di lamá. Den lamá ta produsí asina hopi oksígeno ku ta bai den aire, anto nos ta hala e rosea di esei. Oké. Dus nan ta manera e pulmon. Nos pulmon eigenlijk, na asina bo por wak e. Pero esei ta djis un kos. E yerba di lamá tambe unda nan ta krese, nan ta yuda, nan ful nan struktura di rais ta yuda stabilisá e tera. I esei ta eigenlijk prevení ku nos lamá ta bira lechi ora e santu lòs. E ta yuda dus wanta nos lamá clear, pero tambe nan ta yuda filtra, saka hopi di e èkstra nutrientenan fo'i awa, paso e mata mester nutrientenan pa krese. Dus asina nan ta yuda maneha of yuda ya hasi e kalidat di di awa den lamá un tiki mas mihó. Pero esei ta hasi nan mas sensitivo pa polushon di awa tambe. Imagina bo. I tin mas kosnan manera pa biodiversidat. Dus e yerba di lamá ta un di e kamindanan unda tin mas hopi diferente bestia ta biba eiden. Pensa riba, ya, esnan ku nos por tin un tiki miedu di dje, manera kongla, bushi di lamá òf e fireworms. Pero tambe hopi di e bestianan ku nos ta dependé di dje òf gusta mira, manera tortuga di lamá, lobster, kalkó, tambe ta biba eiden. I último, un siman pasá nos a topa un lesser electric ray. Oh, wow. Ku ta algo hopi inkomun pa mira na Aruba. I nos a top'el ora nos tabata bezig ku e yerba di lama. Imagina bo, wow. Dus ya, un kas, no? Un kas pa nan, nan ta biba i kome. Awel, ami mes anto, mi ta kere hopi hende por agree ku mi, bo ta haña rel di bai den e direkshon ei. Pasobra bo sa ku tin hopi, hopi bestia eidanan. Dus bo ta pensa manera bo no ke pone bo pia ei den pasobra bo no sa kiko. Bo por haña bo mes kuné. Dus bo ta preferá landra den unda ta clear. Ja. Bo sa kiko tin ei bou e ora, no? Pero, kon e situashon aktual di e yerba di lamá ta na Aruba? Wel, nos yerba di lamá, si bo bai riba imágennan for for di satellite imagery di di pasado i bai mas resien, bo ta mira eigenlijk ku e yerba di lamá ta desaparesiendo òf e ta birando hopi hopi ménos. E ta diferente menasanan tin riba dje i un di nan ta Hende ta trapa riba djele. Imagina bo. Esei por hasi daño. Dus nan nan tin un sistema di rais i ora bo trapa riba dje bo por hasi daño na e rais i dor di esei e yerba ta los. I asina e no por krese mas. E tambe ta dor ku hende tin vis di djele, hende gusta of foral unda tin hopi di e hotelsnan. Eigenlijk antes esei tabata ful na yerba di lamá. Anto tur a wòrdu kitá pasobra ya hende tin vis di djele. Dus e ta hopi importante. importante pa nos realisa cuanto yerba di lama eigenlijk a bay perdi caba. Dus nos no por djis papia di proteha loke tin, pero tambe mester cuminsa papia di restaura y haña mas yerba bek. Y eigenlijk e vis di djele no trapa riba djele, mi conseho ta no trapa riba djele. Entonces esei ta un di e miho maneranan pa preserve y conserve. Y semper bo por landa riba dje y enjoy eigenlijk tur e bestianan ku bo por mira den e yerba di lama, den e areanan unda esei ta permití. Imagina bo, ta informashonnan ku tin biaha bo no ta para keto, anto tin biaha bo no ni sa, no? Bo bo sa ku kisas kisas bo ta pensa na e ta djis mata òf djis sushi òf djis rel, bo sa anto bo no ta pone mucho atenshon di dje, pero en bèrdat si bo para keto i pensa i haña informashonnan manera di bosonan, bo ta haña sa Kon importante e ta? Kon importante e ta? Anto, mi mes ta haña duele pa pensa awor ku nan ta kita nan òf ku nan ta daña nan, mirando kon importante nan ta pa nos mes, no? Awor, ta bai tin un charla. Bai tin un charla pa duna mas informashon tokante esaki i Delin ta bai splika nos e ora di e charla aki. Sí, korekto. Ta hopi importante pa e informashon akinan yega na nos komunidat. Manera ku bo mes a bisa bèrdat e ta algu ku ta wòrdu mirá ku bo sa bo tin un manera un tiki fis di djele, pero por ta bo ta haña un apresio kompletamente diferente p'e ora ku bo sa su funkshon den nos naturalesa i tambe ku manera bo a bisa e ta un kas pa asina hopi diferente espesie. Dus ku esei nos ta bai tin nos programa di ku ta yama Naturalesa ta Papia. Anto e ta un programa ku nos a lansa aña pasá, unda ku nos ta invitá, nos ta bai den diferente barionan, diferente sentro di barionan, den komunidat, pa kompartí informashon. I e no ta djis un presentashon unda ku bo ta sinta i skucha, pero e ta hopi interaktivo, nos tin quiz, nos ta traha ku diferente material, 3D printing, òf bo ta hasi aktividatnan ku bo man, pa bo por eigentlik konektá mas ku e tópiko. Anto e siman ku ta bin akinana nos lo enfoká riba yerba di lamá. Dus djamars i djaweps otro siman, djamars dia dies di mart nos lo ta na Sentro di Bario Nort di kuarto pa shete di anochi pa kuarto pa nuebe. E ta kompletamente gratis, tur hende ta keda kordialmente invitá pa bini. Por inskribí bayendo riba e website òf riba e Facebook òf Instagram di Aruba Conservation Foundation anto por registrá pa bo partisipashon. I djaweps nos lo ta na YMCA San Nicolas, tambe mesun orario di kuarto pa shete pa kuarto pa nuebe. I no, nos ta ègt invitá tur hende pa bin, anto den nos eksperensia den e último aña riba diferente tópikonan manera kaskabel, lora, koral, mangel, bo ta wak ku e komunidat poko poko ta haya un apresio pa kosnan ku nan no tabata sa, anto esei ta nos intenshon. Hopi nice, mi ta haña ègt un hopi bon inisiativa i mi ta haña. Sí, dus manera como a bisa e ta un programa cu nos a cuminsa cu nel e aña pasa. Nos prome topico tawata e topico di mangel, dus mondi di mangel, mangroves. E tawata hopi bon bishita. Despues nos a sigui cu e topico di coral. I nos a hasi kaskabel, ku tambe ta un di e temanan ei ku bo sa, bo ta wak oh hopi eng, pero eigenlijk ora bo siña kon úniko e espesie akinan ta pa Aruba, ya, bo ta kambia bo persepshon. I nos a kaba e aña ku e tópiko di lora, ku tambe ta un espesie ku bo sa, nos ta stima pasobra ku e ta un bestia hopi inteligente, hopi sosial, bunita. Anto tambe ta importante pa kompartí informashon. Dus e aña aki nos ta kuminsá ku yerba di lamá. Nos lo tin tres otro tópiko pa e resto di aña. Keda pendiente pa pa skucha kiko nan lo ta, pero semper kosnan interesante i ku bo lo por siña hopi di djele. I leuk pasobra mi ta haña ku bo por bai ku bo famia, ku bo yu. E ta hopi leuk bo por hasi algu Den famia tambe. Sí, sigur ku sí. E ta pa tur edat. Mas ku klaro, mas grandi un mucha ta, dus ban bisa por ta di ocho aña en adelante nan por tin mas komprondementu di e kontenido, pero e ta algu ku famianan ta keda kordialmente invitá pa bini, get hands on, bo sa, wak video, potrèt, partisipá den kuesnan, anto siña un poko mas di Aruba su naturalesa. Hopi bon, super. Un nan tin ku follow pa otro Sí, informashonnan? dus por bishita nos riba Aruba Conservation Foundation, Facebook of Instagram, anto einanan bo lo wak e poster ku nos tini i por registrá pa partisipá. Tremendo, tremendo. Mi ta hopi kontento ku pa por tabata tin boso kinan tambe pa duna nos tur informashonnan aki. Sigur ku oyentenan tambe ta keda hopi interesá ku tur esakinan. Masha, masha No, danki. danki na boso pa e oportunidat aki, Nanan. Well, oyentenan, manera boso scucha, ya si boso hopi bia ta pensa nos no sa kiko pa hasi den famia, esaki ta un iniciativa hopi bon interesante pa por hasi den famia, cu amistadnan, sigur cu si pa nos siña y aprecia nos naturalesa ainda mas. Laga nos continua cu nos noticianan internacional. Y awe nos ta bay papia tocante Presidente Trump y ta exigi entrega incondicional di Iran y kier yuda kies e lidernan nobo. Presidente Trump a declara explicitamente cu no lo yega na un acuerdo diplomatico pa conclui e actual operacionnan militar a menos cu Iran bay di acuerdo cu un entrega incondicional. Ademas e ta bisa cu e ta haña cu Merca tin e derecho di yuda kies e lider nobo di e pais. Despues di un entrega y transicion di liderazgo, Trump a priminti cu Merca lo dirigi un esfuerso di revitalisacion economico masivo pa haci Iran mas fuerte cu nunca. Ban scucha un update tocante e situacion aki. As the war with Iran intensifies, US President Donald Trump says the US has a right to help choose the country's next leader. On Thursday, he said, quote, We want to be involved in the process of choosing the person who is going to lead Iran into the future. In a phone interview with Reuters, Trump said Mojtaba Khamenei, the son of the late Supreme Leader Ali Khamenei, was an unlikely choice. Trump also called on Iranian Kurdish forces to launch attacks. His administration has been in contact with the forces since the US Israeli strike started, but Trump wouldn't say if the US would give them air cover. The Iran conflict is a big risk for the Republican president. Polls show most Americans do not support the war and worry about higher gas prices resulting from oil supply problems. My God! The conflict entered a sixth day on Thursday, with Iran launching a series of attacks on multiple Gulf nations. A social media video shows explosions and smoke as missiles hit a refinery in Bahrain. Eyewitness footage showed fire and smoke rising in the direction of Ali Al Salem Air Base in Kuwait, which hosts U.S. forces. However, U.S. Defense Secretary Pete Hegseth struck a firm tone. Uh, Iran is hoping that we cannot sustain this, which is a really bad miscalculation for the IRGC in Iran. Speaking alongside him in Florida, Admiral Brad Cooper outlined the scope of U.S. strikes. In just the last 72 hours, America's bomber force has struck nearly 200 targets deep inside of Iran, including around Tehran. And in just the last hour, U.S. B 2 bombers dropped dozens of 2,000 pound penetrator bombs targeting deeply buried ballistic missile launchers. Notably, we've also struck Iran's equivalent of Space Command, which degrades their ability to threaten Americans. Then, if I just look back over the last 24 hours of the operation compared uh, to the, where we were at its start, ballistic missile attacks have decreased by 90% since day one. In Iran, at least 1,230 people have been killed, according to the Iranian Red Crescent Society. Y Rusia ta comparti inteligencia cu Iran pa dirigi riba forsanan Mericano, segun informe. Awe, The Washington Post a informa cu Rusia lo a prove inteligencia na Iran pa yuda dirigi riba forsanan Mericano, incluyendo localidadnan di barconan di guera y avionnan Mericano. Analistanan ta bisa cu atakenan a expone un precision inusual na unda cu nan a dal e radarnan di advertencia trempan y nodonan di mando y control, mientras cu oficialnan Mericano ta informa cu e rastrio independiente di Iran lo a degrada for di 28 di februari. Oficialnan ta adverti cu e compartimento di inteligencia por escala e guera. right, getting in more breaking inputs. Uh, this is, uh, in fact, a report in Washington Post, which is now reporting that Russia is providing Iran with intelligence for attacks on U.S. forces. The Washington Post, in its latest report, has made this claim, which has indeed arrived as a surprise because so far everybody was talking about how intelligence sharing uh, between Iran and China was an open secret, but more information coming out of Washington Post that even Russia has been sharing intelligence uh, with Iran with regards to the ongoing conflict. Remember, Iran and its retaliation has indeed arrived as a surprise and a jolt to the United States and Israel, and more importantly, even the Gulf allies to the United States, which have inadvertently got sucked in, whether that is Kuwait, whether that is UAE, Qatar, Bahrain, all of them are bearing this brunt of the conflict. In fact, most recent is Azerbaijan, which has even uh, downgraded its diplomatic ties uh, with Iran because they've ordered uh, all of their diplomats to evacuate Iran at the earliest. You also have a word coming in from the Turkish President uh, Erdogan, who's gone on to, uh, in fact, uh, declare that this will be a direct war uh, with Iran if they continue to attack Azerbaijan as well. Y demas noticia relaciona, presidente Trump ta bisa cu cambio di regimen na Cuba ta cuestion di tempo. Na un evento na e Cas Blanco, Trump a bisa ku e tin planeá pa enfoká riba Cuba despues di Iran, loke ta sugerí ku negosiashonnan lo por sigui pronto. Despues ku akshonnan di Merka a kòrta e suministro di zeta venezolano, Cuba a enfrentá un ret di koriente frágil i un fayo masivo den su ret nashonal di koriente. Marco, you've been doing a fantastic job. And you've been doing a fantastic job on a place called Cuba. Right? But uh, what's happening with Cuba is amazing. And uh, we think that we want to fix, finish this one first, but it's going to be a great day, right? We're going to celebrate that separately. We, I just want to wait a couple of weeks. I wanted to wait a couple of weeks, but we'll be together again soon, I suspect, celebrating what's going on in Cuba. They want to make a deal so badly, you have no idea. He's doing some job, and your next one is going to be we want to do that special Cuba. He's waiting, but he says, let's get this one finished first. We could do them all at the same time, but bad things happen. If you watch countries over the years, you do them all too fast, bad things happen. We're not going to let anything bad happen to this country. E derame di zeta ta stroba e medionan di subsitensia den estado di Veracruz di Mexico. Desde promé di mart, residentenan di kosta na Veracruz, Mexico, a haña señalnan di zeta riba beachnan, miéntras ku SEMDA a identifiká mas ku un dozèn di sitio di derame kanto di Veracruz i bisiña di Tabasco. Outoridatnan te ainda no a bisa residentenan kiko a kousa e derame aki. Aurora Apolonia Martinez, un piskadó, a bisa ku retnan a sali yen di zeta i inusabel, miéntras ku turismo a wòrdu afektá i a advertí ku e beachnan mester wòrdu limpiá kompletamente. People in Mexico's Gulf Coast state of Veracruz battled to clear tar from the shoreline on Thursday. It comes after an oil spill contaminated beaches and disrupted local fishing and tourism businesses. Local fisherwoman Aurora Apolonio Martinez said she got a shock when she set out to sea one morning. Well, the truth is, we go out at 5 o'clock in the morning. We go out like always. We go fishing and we throw the nets. And we found that we realized the net was full of tar. So we hauled it up, and the others did the same, but we couldn't lift it. The net tore. Fisherfolk in the coastal community of Jicacal said they noticed the toxic waste in the water on Monday when they went out to fish. Restaurant owner Paulina Martinez said a fix was urgently needed. She says the oil spill's environmental damage has a direct cost for communities. The fishermen, the ones who make their living entirely from the sea, right now can't fish. Why? Because the crude is in the water, along the shore. There are nets that ended up completely destroyed. But I'm telling you, we can't stop. We all live off this. That's why we're calling on the authorities to act. Reports from local media said the pollution has spread to a key fishing site in the region, and the source of the problem remains unclear. Mexican state energy firm Pemex said Monday that it had conducted checks and found that its facilities were safe and free of leaks. But the company faces close scrutiny after it admitted to involvement in other oil spill leaks in recent years. Siguiendo cu mas noticianan internacional, bo tabata sa cu scolnan na Chile awo tambe ta prohibi celular? Un ley nacional nobo na Chile awor ta prohibi e telefon celular, tablet y smartwatch na scolnan rond di e pais, cubriendo studiantenan for di scol preparatorio te cu scol secundario. Oficialnan ta bisa cu e politica ta diseña pa reduci distraccionnan y yuda studiantenan enfoca mas riba siñamento. This is an unavoidable debate for the world. More than 80 countries have already taken action, four in this region, including major world powers like China, Australia, France, and Sweden, among others. These are countries that not only have good education systems, but also have significant levels of technological development. This is not against technology. This is about supporting the proper cognitive and socio-emotional development of our students. The evidence about the effects is very compelling. While electronic devices had their moment to bring us closer and access knowledge, today they have become one of the most complex and disruptive elements in educational processes. Therefore, particularly in municipal schools, in this one, Oscar Castro, we are already starting the regulation. We would not like to talk about prohibition, but rather regulation in the use of electronic devices. Imagina bo ke men kada bes mas i mas paisnan ta kuminsá impliká e lei aki, e leinan nobo aki tokante prohibishon di um, selular na skol. Den e kaso aki Chile tambe a inkluí tablet ku smartwatch pasobra ya mas ku klaro e muchanan no solamente via nan selular nan ta wòrdu distraí pero tambe via nan tablet nan por um, connect einan na tur e, e medionan social, WhatsApp, tur kos tambe nan por haña riba nan tablet i tambe awor aki riba nan smartwatch tambe nan por mira tur esakinan. Dus mas i mas internacionalmente nos ta keda mira ku mas pais ta kumsa inkluí e leinan aki diseñá pa redusí e distrakshon i yuda e studiantenan enfoká mas ariba nan estudio eskolar. Esaki tabata nos notisianan internashonal i manera semper nos ta konkluí ku nos notisia Edukativo positivo, Yawe nos ta bai papia di e un kustumber ku ta hiba bo bida dilanti mas lihé. Ok, pap komi, so awe nos ta bai papia di e un di e kustumbernan di produktividat mas poderoso Ta algo ku yama closing loops. Asina mes, closing loops na ingles. Un loop ta cualkier tarea ku no ta kla, ku bo celebro sa ku ainda mester di atencion. Esaki por ta un un simpel email sin wordo contesta, un cita ku no a wordo programa, un conversacion ku bo ta evitando of un promesa ku no a wordo cumpli. Esaki ta un loop. Psicólogonan ta describí esaki como e efecto, mi sta siempre pensando na e palabra aki bon, Zeigarnik. Sí? Bueno, e efecto Zeigarnik. E tendencia aki ta e tendencia pa tareanan no finalisa keda activo den bo mente. Bo sa ora bo tin e e e coi haci ey, pero bo no a haci ainda, pero ta keda draai den bo mente, bo tin cu bay haci, bo tin cu bay haci, bo tin cu bay haci. Awel esaki ta e efecto Zeigarnik. E circulonan habri aki ta tuma espacio mental, ta crea stress y por hasta stroba bo soño, logicamente. Close the loops of sera e sírkulonan aki simplemente ta nifiká kaba ku e tareanan en bes di laga nan habrí i pendiente. Tareanan chikito por wòrdu manehá mesora, kontestá un email kòrtiko òf hasi un yamada di telefon rápidamente. I metanan mas grandi manera kambio di karera òf drecha un relashon por wòrdu kòrtá den pasonan mas chikito ku por wòrdu kompletá un pa un. Awor kada paso kompletá ta krea un impulso. Kabando tareanan ta duna e selebro un sentido di logro. Bo ta hasi e mas fásil pa atendé ku e siguiente. Ku tempu, sera sírkulonan konsistentemente tambe ta konstruí konfiansa den bo mes, pasobra e ta renforsá e kustumber di kumpli ku kompromisonan ku otro hende òf ku bo mes. Algun di e loopnan aki ta inkómodo òf difísil pa enfrentá, manera plania un kontrol médiko òf atendé un asuntu delikado. Sinembargo, e strès di evitá e tareanan aki hopi biaha ta mas grandi ku hasi e tarea mes. Dus, dor di enfoká riba sera algun loop tur dia, sea grandi òf chikitu, e desòrden mental ta baha i e progreso ta bira mas fásil. Bida gradualmente ta bai dilanti pa medio di hopi akshonnan chikitu kompletá konsistentemente. Dus, sera e sírkulonan ei tur dia, un pa un, tiki tiki, i wak kon bo bida ta bai dilanti den maneranan ku lo sorprendé bo di bèrdat. Mi tin sigur ku e item aki mester por laga bo pensa riba algo ku bo no a kaba di hasi. Bo mente mester por a bai riba algo, algo ku bo falta pa hasi, un hende ku bo no a kontestá, un yamada ku bo no a hasi, un afsprak. Mi mes a kòrda riba un afsprak pa dòkter, imaginá bo. Des e loopnan aki ta importante pa bo ser nan. Just do it! Hasié i bo ta wak ku e ora e desòrden mental ta baha, e strès ta baha i anochi bo por drumi mas trankil. Oyendenan masha masha danki pa tabata ku nos un bes mas awe riba un dushi djabièrna sintonisando 90 Grado bo kompas den notisia. Nos ta ei djaluna un bes mas djesosor di mèrdia aki mes na Kanal 90 ku Desi ta i kontrol i producer Karina Wever. Ami ta Jenny Reyderks. Pasa un bon weekend. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servisio pa seguri kas, negoshi, propiedat, bo vehíkulo i mucho mas. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India. Bo ta kla pa hiba bo kondishon físiko na otro nivel? Cuts and Curve, e destinashon numero uno pa fitness na Aruba, ku ekiponan moderno. Trainernan profesional y lesnan den grupo pa tur nivel. Sea bo ta gusta cardio, boxing, yoga y si bo meta ta pa baha peso, forma masa muscular of simplemente bira mas activo, nos ta aki pa guia bo paso pa paso. Cu diferente localidadnan conveniente y horarionan flexibel, semper tin un opcion cu ta cuadra cu bo schedule. Cuts and Curve, train duro, enjoy y mira resultado. Por yama na 582 2102 of bishita cutsandcurves dot com pa mas informacion y oferta di membresia. Ainda bo ta sinta ta wara pa servicio? Ban online! Cu Setar bo por regla tur cos digital! Den serio? Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta facil mes! Ban online, para mi ta para den rij mas! Mi servicionan di Setar regla for di cas! Paga bo cuenta cu Pay.awe! Paga online cu online banking! Regla servicio cu Setar WhatsApp! Regla mas cos na Setar Kiosk! Ey ruman, nunca mas mi ta para den rij! Ban online bel! Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta facil mes! Setar. 24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion.